Roman Sunday is Chodesh. No se olviden que el próximo domingo es Chodesh. So we'll be here, Yah willing, for both services. Estaremos aquí, si Yahweh lo permite, para ambos servicios. We'll continue with part 2 of the message that we began last week. Continuamos con la segunda parte en el mensaje que comenzamos la semana pasada. Entitled Tradition Titulado Tradición or Truth. o Emet. Tradition or Truth. Tradición o Emet o realidad. And again, I don't have notes. Y una vez más, no tengo So notas. I believe that today's message is somewhere in here, right? Creo que el mensaje de hoy se encuentra en algún lugar aquí. Can I get a witness? Amén. And by the way, those 5 copies that we had are gone. Esas 5 copias- copies for esas cinco $60 copias. each, gone. But here's what I'm going to do for Jews. No, actually, I'm not going to, because I don't even have it here. I do have one more copy that I would be willing to sell for much cheaper. But these are the new ones. Ooh, let me read. Nah, no, I'm not going to do that. I did enough of that. Okay, Yochanan Moshe, chapter 7. Vamos a Marcos 7. Yochanan Moshe, chapter 7. Now, let's pick it up with verse 13. 7:13 de Marcos. And we're going to have a nice, relaxed message today. Vamos a tener un mensaje relajado hoy. We come to a place like Goshen. Venimos a un lugar como Goshen. We partner and support a ministry like Sus Brazos a Israel. Nos unimos y nos afiliamos con un ministerio como I hope Sus Brazos a Israel y espero for one overriding reason. que solo por una razón sobre Well, number one, we love Yahushua. And number 2, por una razón muy importante, en primer lugar que amamos a Yahusha y segundo, we come to replace tradition venimos a reemplazar la tradición with truth. con la Emet. Yes? Can that summarize why we're here? ¿Puede eso resumir por How la we got razón por here? qué estamos aquí? ¿Cómo How we llegamos arrived aquí? here? ¿Cómo llegamos aquí? We're here to substitute lies and tradition Estamos aquí para sustituir las mentiras y la tradición with truth. con la Emet. When you translate, do your best to face me, please. Because when you turn that way, it's definitely noticeable in the broadcast, okay? What does this mean? That means yes? Okay. Baruch Hashem Yahuwah. Verse 13. Verso 13. Making the word of Yahuwah Haciendo que la palabra de Yahuwah of no effect no sea efectiva through your tradition. a través de su tradición. So the word of Yahuwah Así que la palabra de Yahuwah is designed está diseñada not to share its own glory. Not to share its own glory no para compartir su propia estima when it finds tradition. cuando encuentra la tradición. You follow me? The word of Yahuwah is glorious La palabra de Yahuwah es estimada because it comes from the Holy One of Israel. porque viene del Kadosh de Israel. Yes? The word, focus please. Thank you. The word of Yahuwah De Yahuwah is glorious. es estimable Yes? Because it comes from the Holy One of Israel. porque viene del Kadosh de Israel. People think, well, the word is all powerful and blah, blah, blah. No, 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 La no. gente piensa que la palabra es poderosa y bla, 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 pero no. There is a conflict in the human race, Hay un conflicto en la raza humana which is generational, que es generacional between our tradition entre nuestra tradición delivered to us entregada a nosotros and similar traditions to tradition, y tradiciones similares pseudo-traditions, o feigned tradiciones traditions, falsas, versus the word of Yahuwah. a diferencia de la palabra de Yahuwah. Are you with me? ¿Están conmigo? The word of Yahuwah has the DNA fingerprint of the Almighty. La palabra de Yahuwah tiene el ADN, la huella del dedo del Todopoderoso. So that it is designed to flee. Para está Now, diseñada para That huir. sounds completely off base. Y eso suena completamente desatinado Because it's supposed to be tradition porque está supuesto a ser tradición, that's supposed to flee. la que huye. Yeah, that's true. Si eso es When cierto. tradition and the word of Yahuwah
are pitted against each other, Cuando la tradición y la palabra de Yahuwah son puestas en contra la una de la otra, and the heart of the person is circumcised, y el corazón de la persona está circuncidado, desiring the word to replace all false tradition, anhelando la palabra para que reemplace toda tradición falsa, the word will win every time. la palabra ganará cada vez. I said the word will win every time. La palabra ganará cada vez. But what happens Pero ¿qué pasa when the heart is not circumcised? cuando el corazón no está circuncidado? What happens then? ¿Qué pasa entonces? The Ruach La Ruach tests your heart prueba tu corazón and decides what he leaves you with. y decide con qué te quedas. He'll leave you in your tradition, Te dejará en tu tradición. but if the heart is hungering and thirsting Pero si el corazón tiene hambre y sed for all truth, por toda la M, the word of Yahuwah will kick out la palabra de Yahuwah echará fuera the delivered tradition. la tradición entregada. I want you to get this principle. Quiero que entiendan este Do principio. not think that your tradition can live in the same bed as the word of Yahuwah. No piensen que su tradición puede vivir en la misma cama con It's la not palabra de designed Yahuwah. to share its glory with tradition No está diseñada para delivered from the compartir. fathers. No está diseñada para compartir su preciosura con la tradición entregada por los antepasados. Does any of this make sense? ¿Están entendiendo? Now, we don't understand it all Y no lo because comprendemos. the word is todo. powerful and the word is sharper than a two-edged sword. Hebrews 4:12, etc., etc. Porque la palabra es etcétera. poderosa y mucho más filosa que una espada de dos And filos. that is true. Y eso es cierto. But if the heart is concrete, Pero si el corazón es sólido, if Mark chapter 4, the parable of the sower, is si true, en Marcos capítulo 4 la parábola del sembrador es not cierta, all the seed finds fertile soil. no toda la semilla encuentra tierra fértil. And some of the weeds and the thorns Y algunas de las and the tares algunas de los thorns, espinos, tares, weeds that choke the word que ahogan la palabra are our tradition. son tradiciones. I was meditating on this throughout the week. I was just doing different stuff. Estaba meditando esto por la semana And I said to Abba what many of you say. y le dije a lo que muchos de ustedes dicen. Many of you say the same thing. Muchos dicen la misma cosa. Surely, Ciertamente, not all tradition no toda la tradición is evil. es malvada. Family get-togethers, La familia se reúne, family reunions, las reuniones familiares, high school reunions. reuniones de preparatoria, The homecoming, what do they call that? Homecoming queen and the homecoming prom, las danzas o the celebraciones. Indianapolis de los bailes. 500, without which Shaliach could not exist. When is the Indianapolis 500? Come on, guys. In 2 weeks. En 2 Not semanas. this Sunday, but on Memorial Day weekend. The last Sunday in May. And when El is the último Kentucky domingo de Derby? mayo. The first Saturday in May. Very good. All right, very good. Tradition. I said, surely, Yahuwah, Ciertamente, Yahuwah. you're not including No the estás Indy 500 incluyendo a la carrera Indy 500 and things like that. y cosas tales. Now, we do enjoy these things. Y si gozamos de estas There's cosas, nothing dirty or evil no hay nada malvado, nada sucio, necessarily. necesariamente. Specifically, Yahusha is talking about religious tradition. Específicamente, Yahushua está hablando de la tradición And religiosa. so I would like to think. Y eso me gustaría pensar. And yet, here's what Abba showed me. Y sin embargo, esto es lo que Abba me enseñó. The religious tradition La religión tradicional, will cause the word of Yahweh, it'll choke the word. la tradición religiosa ahoga la palabra. Another way ahorca to la say palabra. choke, Otra manera de decir de ahorcar cause it to flee. es que le causa que Not that it's not powerful. no que no sea poderosa, It'll find a heart encontrará un corazón that doesn't have those religious roadblocks, que no tiene esos bloqueos those religiosos, religious obstacles.
esos obstáculos religiosos. But what about secular tradition? Pero ¿qué tal la tradición secular? Here's what Yahweh showed me. Esto es lo que Yahuwah me enseñó. They still vie for attention, De todos modos buscan la atención. but we all need diversion. Todos necesitamos Whether it's a beer, diversión, whether it's a Heineken, whether it's a green lizard, whether it's a sporting event. ya sea una Life is cerveza, painful. ya sea una cerveza o un evento deportivo. It La can be vida painful. puede ser dolorosa And we all need a hobby or a diversion. y todos necesitamos un pasatiempo. So there are secular diversions that are will not necessarily choke the word, O una diversión, pero hay diversiones seculares que no necesariamente ahorcan la palabra, but they still vie pero de todos modos compiten for some sort of affection por algún tipo de afección or some sort of attention. o algún tipo de atención. So I'm not going to stop watching the Indianapolis 500. Así que no voy a dejar Yeah, de willing. ver el Indianapolis 500, But I also- y Yahuwah lo permite. Abba showed me. Pero Abba me enseñó, And this sounds crazy, y esto parece loco, but I believe Abba showed it. pero creo que Abba me lo enseñó. All tradition Toda tradición is fighting with the word. está peleando con la palabra. Religious tradition La tradición religiosa, to nullify the word. para nulificar la palabra. Are you with me? Está conmigo. Secular, harmless Pero tradition la tradición secular, to sin fill your life with maldad, air. para llenar tu vida con Because let's aire. be honest, Seamos sinceros. in heaven it's not going to matter who won the Kentucky Derby or the World Series. En los Shemaim no va a Yeah. afectar quién ganó esas carreras. So if he can get you to be catoloco, protestantito, or hinduanto, or some weird form of ship war, Si no puede Worship. conseguir que seas de algún tipo de adoración Satan will extraña, settle Satanás se conformará for throwing 195 hobbies con echarte 195 pasatiempos and interests e intereses that are not evil, que no son malvados, but they make a demand on your time. pero que hacen una demanda de tu So you got to tiempo. be careful how many things you're involved with. Así que tienes que tener cuidado con cuántas cosas te involucras. Or O don't spread yourself too thin. no te extiendas demasiado. If I was a working woman, Si yo fuera una mujer que trabaja, which I'm not, lo cual no lo soy, but if I was a working woman, pero si yo fuera una mujer que trabaja, here's what I'd do. eso es lo que yo haría. Yahuwah Yahuwah and work. y trabajo. Work means family too. Y trabajo significa Yahuwah familia de and igual work. manera. That's it. Yahuwah y trabajo. That means family too. Eso quiere decir familia de igual manera. A lot of things that vie for our attention, Muchas cosas que compiten por nuestra atención. we don't need to give heed. No necesitamos darles atención. So we're not dumping on tradition, No estamos tumbando en la tradición. but in order to enjoy a distraction Pero para poder gozar de una or to distracción destroy a diversion that becomes a tradition, o de destruir una diversión que se convierte en una tradición. because a diversion, when it's celebrated on a regular basis, Porque cuando una diversión se celebra a base regular, can become a tradition, puede convertirse en una like tradición. the homecoming Como el baile o or la the danza prom or the World Series o la serie mundial or the Super Bowl. o el supertazón. Now again, I enjoy these things. Yo gozo de estas They're not cosas. evil, No son but when malvadas. we allow too many traditions that occur on a regular basis in our life, Pero cuando permitimos que demasiadas tradiciones acontezcan en nuestra vida regularmente, the word of Yahuwah is choked. la palabra de Yahuwah es ahorcada. And Yahusha spoke about Y that. Yahushua habló de ello. He said the deceitfulness of riches, Dijo, el engaño de las the cares riquezas, of this las world, preocupaciones de este mundo, they choke the word. ahorcan la palabra. So if you're all committed to sports, Así que si estás demasiado comprometido or con los you're doing deportes, 99 different things because you need all these diversions to medicate yourself, o estás haciendo 99 cosas diferentes porque necesitas de todas estas diversiones para medicarte a ti mismo, some of those distractions algunas de esas distracciones have become tradition. se han convertido en What makes it a tradiciones. tradition? ¿Y qué las hace tradición? It's something you regularly fall back on. Algo a lo que regularmente te regresas. I don't know what that is, Y yo no sé qué sea but eso, you know. pero tú lo I sabes. don't know what it is. Yo no sé I lo know what que it is in my life. Yo sé lo que es en mi I know vida. what I have to watch in my life. Yo sé lo que yo tengo que observar en mi vida. Because anything that I medicate on or I divert myself
too often has become a personal or a family tradition. Porque cualquier cosa que uso para divertirme o para medicarme se ha convertido en una tradición familiar. I'm right, Y estoy en lo cierto. because the word is right. Porque la palabra Because está en lo I said, cierto. I got you. Porque yo dije, Catholic "Ah, tradition will stop the word. ya la entendí. No tenía Protestant tradición. tradition will stop the word. La tradición secular Religious parará la tradition palabra. will not share the glory of the word. La tradición Something will go, religiosa something will give. ahogará la palabra. Algo se tendrá que ir. Algo tendrá que darse. But surely there are traditions that are harmless. Pero ciertamente Yes. hay tradiciones que no causan daño. Isn't that the way we think? Que no es así como pensamos. Isn't that the way we think? No es así como Right. pensamos. My brother's in town. Mi fraterno está aquí en el pueblo. My son is in Mi town. hijo está aquí en el pueblo. Surely Ciertamente. I'm not walking in the ruach. No estoy caminando en la rúa. If I miss an opportunity, a family tradition, Si yo me pierdo la chance de una tradición familiar, surely the father will understand. ciertamente el Abba lo entenderá. Surely the father will forgive. Ciertamente el Abba me perdonará. I can't speak for anybody else. Yo no puedo hablar por nadie más. I have my own issues Tengo mis propios problemas staying focused on Yahweh. para mantenerme enfocado en But Yahweh. my children know that I'm not celebrating Valentine's Day. Pero mis hijos saben que yo no voy a celebrar el día de San Valentín. They're not inviting me to Christmas. No me van a invitar a la Navidad. There are traditions in our life Hay tradiciones en nuestra that we vida still do and we still justify doing them. que todavía hacemos y justificamos el hacerlas. Some are evil, some are not. Algunas son malvadas, algunas no. Either one chokes the word when we do those things too often and we're too much on those things. Cualquiera ahoga la palabra cuando nos enfocamos en ellas demasiado. So Yahweh's not going to take away my diversions and I enjoy watching sports. Así que Yahweh no va a quitar mis diversiones. Some of you, it y could be gozar movies. de ver los deportes. Para algunos de ustedes son las películas. But you better regulate yourself Pero más vale que se regulen a sí mismos. because the word of Yahuwah will allow itself. Porque la palabra de Yahweh permitirá que No equal no se permitirá nada igual, and no competition. ninguna competición. If the word of Yahuwah, who is Yahusha, Si la palabra de Yahweh, quien es has to Yahusha, compete for your living room and your time and your space, tiene que compartir tu lugar de vida. then vivir she tu is such sala, a gentle ruach that she's not going to argue Espacio. with you. She's just going to go to someone who's willing to get rid of their habitual tradition. Y ella es una ruach amable y no te va a molestar. Simplemente va a ir con alguien que sí se quiere deshacer de sus tradiciones. Getting de sus home from hábitos. work Llegar a casa de trabajo. and needing a martini to unwind. Every day of your life, you have a tradition of unwinding, and depending on that diversion, you have developed a tradition. Cada tarde que llegas de tu trabajo tienes la costumbre de llegar y relajarte con un martini. Has tú llegado a depender en esa tradición. So I don't want you to miss this. Así que no quiero que te pierdas eso. Truth and tradition will not get along. La emet y la tradición no van a poder Yahuwah has llevarse. designed his word not to get along. Yahweh ha diseñado su palabra para que no puedan coexistir. One is going to exit. Uno se va a ir, One is going to leave. una se va a ir. What tradition have you established on your sofa? ¿Qué tradición has establecido en tu sofá? What tradition do we have where it's competing with the time ¿Qué for the tradición word tenemos and for the things of the que Ruach? está compitiendo con la palabra de Yahweh y las cosas de la Ruach? There has to be a balance. Tiene que haber un balance. There has to be a balance. Tiene que haber un balance. Shaul said, I am convinced nothing is evil or impure in and of itself. Shaul dijo, estoy convencido que nada es malvado ni impuro de sí mismo, But to him that makes it impure, pero aquel que lo hace impuro, inmundo, it is impure. es inmundo. It is written, Está escrito, blessed is the man Baruch es el hombre who does not condemn himself que no se condena a sí in the mismo things which he allows. en las cosas que él permite. Let's say that again. Digámoslo de nuevo. Blessed is the man Baruch es la persona who does not condemn que himself no se condena a sí mismo in the things that he en allows. las cosas que él permite. You know what you allow. Tú sabes lo que tú permites. It's become a tradition. Se ha convertido en una tradición.
And it is in direct competition y es en competición directa with the word of con Yahuwah. la palabra de I praise Yahuwah. Yahuwah for my marriage. Yo exalto a Yahuwah por mi convenio. Because when I got married, and you've heard this a million times, Porque cuando me casé, y esto lo han oído 1,000,000 de Rivka veces, said, look, you're not going to be married to me and to that drug. Rivka dijo, mire, usted no va a estar casado conmigo Because you act like a y fool. con esa Not to droga, mention run up a big Chinese food bill. porque actúa como un tonto para no mencionar el gasto que tenemos con la comida china. So if you're going to keep taking that drug, Así que si usted va a seguir now I'm not talking about tomando esa cannabis. droga, If you like cannabis and put it on, or hemp, shmemp, I'm not an expert with that stuff. Sprinkle it on your food. si te gusta el cannabis o el hemp, No problem. ponlo en tu But en if tu you got comida. to smoke it, Pero si lo tienes que I fumar, don't see that in the Torah. eso no lo veo en la I Torah. don't see in the Torah, thou shalt smoke on the 6th day. Fumarás en el sexto yom. No, I don't see, to divert yourself. Eso es para divertirte. If you like that grass, Si then te put it gusta in ese your pasto, put it on your nachos. ponlo en tus nachos. At least I can justify that from the Torah. Por lo menos eso sí se puede justificar de So Torah. Rivka said, and I don't get me started. Well, you know, Shalia, there's a difference between the Kanubi and the Kanabi and the Kanibi and the don't listen, I'm not that smart, okay? No soy tan inteligente para que I'm me not an pueda herbalist. explicar. No Right? soy That's your herbalista. job. Este es su trabajo. All I know is what works and what doesn't work. Lo único que sé es lo What que gets me funciona high and what doesn't y get me lo que high. no funciona. Okay, I'm not that well schooled in that stuff. Baruch Hashem Yahuwah. So Rivka said, you know what? Listen, you're gonna have to give something up. Va usted tener que dejar algo. It's either me or this. I said, well, that was the last time. That was the last time I smoked dope. Y esa fue la última vez Rivka que told me she was fumé gonna leave. marihuana, porque Rivka me That dijo was que se as iba a ir. Yahuwah lives. That was the last time I smoked dope. Y así como vive Yahuwah, fue la última vez que yo What fumé year was marihuana. that, Rivka? 1989. ¿En qué año fue eso, Rivka? 89? 1989. Somewhere around 89. Thank you. Baruch Hashem Yahuwah. I'm not condemning anybody who needs medical marijuana. No estoy condenando a nadie que necesite la that's marihuana fine. para razones médicas. Esto, But for me, pero para mí it had become a tradition. se había convertido en una tradición. Traditions don't necessarily come with a cross. Y las tradiciones no necesariamente vienen con una I was cruz. kind of arguing with Yahuwah a little bit because I didn't agree with him. Y yo estaba discutiendo con Yahuwah un poquito porque no acordaba con él. It's like, well, because when Konachowski thinks of tradition, it's like Protestant, Porque Hindu, Hare Krishna. Porque cuando Konechowski piensa en la tradición, Huh? tiene que ver con lo hindú, lo protestante. Right, exactly. I'm like, but no, Yahuwah said there's all kind of tradition. El violinista en el tejado, pero Yahuwah dice, no, hay todo tipo de tradiciones. Let me give you an example. Déjenme darles un ejemplo. Somebody, whenever I teach, somebody's gonna think he's talking about me, preaching about me, but he knew I was Porque cuando yo there. enseño, He knew I was there. He knew. quizás la gente He knew I was weak. He knew I was struggling with. Okay, so let me cuando use enseño myself. algo, la gente típicamente piensa que Now- estoy hablando de ellos porque dice, yo estaba ahí y estaba hablando de mí, pero I voy a lived usar un ejemplo. I love to take different ships Me gusta tomar diferentes barcos and turn them into worship. y convertirlos en adoraciones. Yeah. I take Kansas. Tomo a Kansas, I take Shimon and Garfunkel. tomo a Shimon y Garfunkel, I take those ships tomo esos barcos and I turn them into worship. y los convierto en adoración. And I put my little Moshe touch on it. Y pongo mi toque de Moshe en ello. And I did the same with our pirates and ye rabbi Y hago caught from the merchant ships. con esta entonación. So I wanted to take a Marley song Así que quise tomar una entonación de Marley and turn it into a worship. y convertirla en una adoración. The Father, El Abba Father knows best, sabe lo mejor. came to me Vino a mí and he says, I'm not opposed to hijacking words and using it to glorify me. me dijo, yo no me opongo a robar las palabras y usarlas para secuestrar las palabras y usarlas para exaltarme a mí. But you have to ask yourself, son. Pero tienes que He preguntarte didn't a call me ti, son, he called me hijo, Moshe. You have to ask yourself, tiene usted que preguntarse a sí mismo, is there a God ¿hay un Dios that is not Yahuwah, que no es Yahuwah that those songs have been dedicated? a quien se le han dedicado esas canciones? For instance, Por ejemplo, are you going right, ¿estás tú to por ir Scarborough Fair? a la feria de Right. Scarborough? Parsley, sage, rosemary, and
Okay. Well, that's not dedicated to Buddha, Huda, or Vishnu. Esa no está dedicada a Buddha, Hura ni a But Vishnu. Yahweh told me, don't sing me no Marley song. Pero Yahweh me dijo, no me entones canciones de Marley. Because they're dedicated to the God, the false God, Haile Selassie. Porque están dedicadas al Dios falso, Haile Selassie. That's what it means to have tradition. Y eso es lo que quiere decir tener tradición. I have a tradition of taking a song and then dedicating it to Yahweh. Yo tengo una tradición de tomar una canción y dedicarla a But Yahweh. Yahweh showed me Pero Yahweh me enseñó that that's okay, que eso está todo. unless it's first dedicated clearly Solo que primero sea dedicada through the lyrics claramente and the man's biography a través de la letra y la biografía del hombre, to another el God. So I will compositor, not sing a his otro songs Dios. anymore Así que ya no más entonaré las canciones because de the Father showed me. Bob Marley porque el Abba me lo enseñó. But the point is, there are other things in our life. Pero el punto es que hay otras cosas en nuestras vidas. And don't please, this is even if we got to stay in this verse for 2 hours, Y aunque tengamos que quedarnos en este verso por 2 horas, we need to meditate. necesitamos meditar. Look at this. Miren, Verse 13. verso 13. The word of Yahuwah La palabra de is Yahweh not impotent. no es impotente. But if man puts tradition Pero si el hombre pone tradición in competition, en competición, tradition versus truth, tradición en contra de la realidad, Yahuwah will see. Yahuwah, say, turn to your neighbor and say Yahuwah. Yahuwah, diga Yahuwah will see to it Yahuwah se verá que that it has no effect no tenga efecto in your life, en tu vida, in those areas. en esas áreas. That's harsh. Eso es duro. Get that? That's like a ¿Entiende slap. eso? Es como una bofetada. The word of Yahuwah La palabra de Yahuwah that Yahuwah sends, que envía, he will make sure él confirmará de que that it has no effect no tenga efecto until your tradition hasta que tu is tradición put on the altar. se apuesta sobre el altar. Think about that. Medítalo. This is the same Yahuwah Este es el mismo Yahuwah who says, my word is powerful que dice, mi palabra es Sharper poderosa, más filosa than a two-edged que una sword. espada de 2 filos. But if you don't divest Pero si tú no te deshaces of the things I'm showing de you las cosas que te estoy enseñando, that are getting in the way of your family, your marriage, and a kadosh que life, están entrometiéndote entre tu vida de convenio, entre tu familia, entre las cosas que son importantes. you could have the Gospel of Mark tattooed in your earlobe. Podrías tener el Evangelio de Marcos tatuado You've en tu wasted ink. oreja. Has desperdiciado la Not to tinta mention violated the Torah. y has transgredido Torah. Are you with me? When I got this concept, Cuando entendí este concepto, I had my message. yo tenía mi mensaje. I've been walking with Yahuwah for 34 years, Yo he estado caminando con Yahweh por 34 and I años never saw this. y nunca vi esto. I always thought that, well, if I renounce all the false religions, Siempre pensé que si renuncio a todas las religiones falsas, including rabbinic Judaism, incluyendo el judaísmo rabinical, then I'm in line entonces estoy en línea to receive the word. para recibir la palabra. Are you with me? ¿Están conmigo? No. No. What other tradition ¿Qué otras tradiciones that you have built in your que life tú has construido en tu vida, that you cannot get out the door? pero no puedes sacar de tu They become casa, bondage to se you. han convertido en esclavitud para ti? My goodness. It is negating what the word wants to do, Está negando lo que la palabra quiere hacer, which is the gift of renewal. que es el don de la The renovación. word wants to renew you, La palabra te quiere renovar, not leave you angry and bitter. no dejarte enojado y amargado. But it's competition that the word is not willing to take on. Pero es la It's not designed to take on. que la palabra no está diseñada para asumir. The Ruach is waiting for you La Ruach está esperándote to a get ti, rid of the tradition, que te deshagas de la tradición, which is the word's competition. que es la competición de la palabra, con la palabra. I can't say that any better. Y no puedo decir eso A mejor. lot of people listening on the internet, oh, I know, you're talking about all the rabbinical Talmud and the Mishnah. No, that's Mucha not what I'm talking gente about. escuchando por el internet piensa que estoy hablando del Talmud, del Mishnah. No, We know that's true. sabemos que eso es cierto. Like they took the Torah and said, okay, I'm going to steal from Yahuwah and give the gifts, the korban, to my mom and dad. Así como tomaron la Torah y en lugar I'm sorry, the other way around. robaron las cosas importantes o las riquezas a sus papás para darlo como ofrenda a Yahuwah. He said, yeah, that's a Torah violation. Sí, esa es transgresión de Torah, But so is anything that we use pero igual es cualquier cosa que usamos to divert
our hearts para divertir a nuestros from corazones discontent or stress, whatever, del descontento, del estrés, lo que sea, more is in the word. más que la palabra. Can I get a witness? This is such a master design. Este es un diseño tan grande, maestro. You read the word more, Lees la palabra más, tradition is broken. la tradición se Your own quebra. tradition. Tus propias You tradiciones. read the word more, Lees la palabra más, you pray more. oras más. Because you realize, oh, wait a second, Porque reconoces y dices, espérate un segundo. this word is telling me to pray. Esta palabra me está diciendo que me ponga a orar. It's all connected. Todo se conecta. So take stock. Así que tomen en cuenta. We have some traditions Tenemos algunas tradiciones that are religious. que son It's religiosas. true. Sí, es cierto. But there are other traditions Pero hay otras tradiciones that have become strongholds. que se han convertido en fortalezas. I can't, I won't, No puedo, no I'm lo not haré. able to stop. No soy capaz de hacerlo. Can I get a witness? Amén. Which it says, which you have delivered. Que dice, lo que has entregado, In other words, you've delivered it into your own dwelling. lo has entregado en tu propia morada. You've delivered it into your own heart. Lo has entregado en tu propio corazón. You've delivered it into your own Lo has priesthood. entregado en tu propio ministerio. Not all tradition is evil. No toda la tradición es malvada. Some is. Algunas sí Praying to es Mary, orarle a María, praying to Saint Bartholomew. orarle a San Bartolomeo. That's an evil religious tradition. Esa es una tradición malvada religiosa. But there are other traditions Pero hay otras tradiciones that we have allowed into our lives que hemos permitido en nuestras vidas that has nothing to do with the Vatican. que no tenían nada que ver con el Vaticano It has nothing to do with the Jesuits. y no tenían nada que ver con los jesuitas. A tradition of laziness. Una tradición de flojera, A tradition of excuses. una tradición de excusas. Anything that has solidified Cualquier cosa que haya as a solidificado tradition como tradición will nullify the word, nulificará la palabra and the word will find a y la heart palabra encontrará un corazón that says Hineni. que diga Hineini. That's a fact. Eso es un hecho. Nothing wrong with the word. No hay nada malo con la palabra And we all have that. y todos I tenemos just eso. confessed to you Les acabo de confesar that a Yahuwah would ustedes not accept songs that were dedicated to other que gods. Yahuwah no iba a aceptar a otras I canciones just confessed that to you. que fueran dedicadas a What are you otros. willing to confess to me? ¿Qué estás tú dispuesto a confesarme a mí? Laziness? ¿La flojera? Excuses? ¿Las excusas? Not willing to work, put in the time? ¿No dispuesto a trabajar y invertir Come on, el talk to me. tiempo? Now it's your turn. Es tu turno. Oh, Shalia. That's harsh. Eso es No, it's duro. not. I just told you No es. Yo les acabo some de of my decir shortcomings. algunas de mis fallas. That's what it means to be in an assembly. Y eso es lo que quiere decir estar en una asamblea. We confess our faults Confesamos nuestras fallas one to another el uno al otro that we may be healed. para que podamos ser sanados. When you run alone, Cuando corres solo, you can get there a lot faster. puedes llegar ahí mucho más rápido. But when you run with others, Pero cuando corres con otros, you accomplish. You don't get there as fast, no llegas ahí tan rápido, but you accomplish much more. pero cumples con mucho más. We're here to run with others, Estamos aquí para correr con and we otros accomplish much more. y logramos mucho más. If we ran alone, Si estuviéramos corriendo solos, you'd probably get there a lot faster. quizás llegaremos ahí más rápido. The goal is not to get somewhere fast. La meta no es llegar a algún lugar The goal is to rápido, accomplish great things as we run with others of like mind, pero la meta es lograr muchas confessing cosas our faults al correr unánimes con otros de mente igual, confesando nuestras one fallas to another, el uno al otro, that we may be healed. para que podamos ser sanados.
So I'm still trying to understand that. Así que yo todavía sigo intentando The de entender esto. almighty word of Yahuwah La palabra todopoderosa de that created Yahweh, heaven and earth que creó los Shemaim y la tierra, is going to cut out va a cortar and leave me y dejarme, and become of no y no effect va a ser de ningún if I don't provecho deal with my traditions. si yo no trato con mis tradiciones. That is some powerful stuff. Esas son cosas poderosas. The Pharisees never got it. Los fariseos nunca lo They comprendieron. never got it. No lo They didn't entendieron. know what he was talking No about. sabían de lo que estaba hablando. They had no clue. No tenían ningún indicio. They were blind. Estaban ciegos. Verse 14. Verso 14. He says, you made the word of no effect, Se han invalidado la palabra, but you've delivered these traditions pero entregaron estas and many tradiciones similar things y muchas cosas similares. to, let's say, religious tradition. La tradición religiosa You also do igual hacen your own traditions. sus propias tradiciones. So the Father blew me away. Así que la Abba me asombró. And surely tradition is not wrong. Y ciertamente la tradición no es mala. The tradition of going out for Mother's Day. La tradición para ir a pasear para el Día de las Madres. Surely that's not wrong. Cierto que eso no está mal. Well, that's Pues- not wrong. No está mal. But what about our Heavenly Mother? Pero ¿qué tal nuestra Abba de los Shemaim? How often do we go out with her? ¿Cuánto tiempo vamos con ella? You see? ¿A algún lugar a How pasear? often do we romance her? ¿Cuánto tiempo pasamos Well, con who ella? is she? Pues ¿quién es ella? She's the Ruach. Es la Ruach. So there has to be a balance Así que tiene que haber un balance. because tradition. Porque la And tradición, the sad thing is, a lot of the people that are going to be celebrating Mother's Day tomorrow don't want to hear the word. Did you know? Have you ever noticed that? y lo triste es que muchas de las Have you ever mamás, noticed that? They don't las want to hear personas the que van a word. celebrar el Día de las Madres mañana no quieren oír la Everybody's going to palabra. get together tomorrow for Mother's Day. Todos se van a reunir mañana para el Día de las Madres. But those same people haven't opened the Bible in 29 Pero years. esas mismas personas no han abierto una escritura en 29 años. By your tradition, Por su tradición, you have dishonored your mother. has desestimado a tu mamá. But you will be at Mother's Day dinner. Pero si estarás en la cena de You los see Días what de I'm las saying? Madres. ¿Ven lo que estoy Only diciendo? you know in your life Solo tú sabes en tu vida what needs to be dealt with. lo que necesita hacerse And it can be dealt with. y se puede hacer. So do I have a problem with Mother's Day? No. ¿Tengo yo problema con el Día de las Madres? No. But I realize Mother's Day is a problem Pero reconozco que el Día de las Madres es un problema for many people. para mucha gente. Because Mother's Day and Father's Day and all these other days Porque el Día de la Madre, el Día del Padre y todos estos have días replaced what? han reemplazado ¿qué? What have they replaced? ¿Qué han reemplazado? Pesach, La Pascua, Shavuot, Shavuot, Sukkot. Sukkot. Is it a problem? Hell ¿Es yeah. un problema? Claro que sí. You get together with your babies and you celebrate Mother's Day, but you stop teaching them and encouraging them to do his days Te reúnes because you con don't want to tus be bebés. pushy. Te reúnes con sus bebés, pero Can I get a los witness? dejas de animar, de celebrar los tiempos de Yahweh porque no quieres empujarlos. So the word of Yahuwah is gentle. Así que la palabra de Yahweh es amable, It's powerful, es poderosa, but it doesn't want to compete. pero no quiere competir. If there's a prostitute, Si hay una prostituta, a jailbird, un prisionero, a truce breaker, uno que quebranta and all los these kind of convenios, folks are repentant. y todos estos tipos de personas se The arrepienten. word says I can find a home. La palabra dice, yo puedo encontrar un hogar, But when it sees tradition, pero cuando ve la tradición, it's the kryptonite of the word. es el kriptonita de la palabra. That'll help because we're so conditioned by secular terms. Eso nos ayudará porque estamos tan acondicionados Tradition a is the las palabras kryptonite of the seculares. word. La tradición es el kriptonita de la I'll give you a palabra. perfect example. Y les doy un ejemplo Who perfecto. is the living Torah? ¿Quién es el Torah viviente? Who is the living Torah? ¿Quién es Torah viviente? Yahusha. Yahusha. When he encountered tradition, Cuando él se topó con la tradición, Pushim, Sofrim, Rushim, Sofrim, fariseos, escribas, Sadukim, Sadukim, what saduceos. happened to Yahusha? ¿Qué pasó con Yahusha? He ran. Él huía. Think about that. Mediten en eso. He didn't reason with Él tradition. no se quedaba a razonar He con rebuked ellos. it and ran. Lo reprendía y se iba. But what happened when Corría. Yahusha found a prostitute Pero ¿qué pasaba cuando Yahusha encontraba a una prostituta? or a criminal O a un criminal, or a thief? o a un ladrón.
He was comfortable. Estaba cómodo. The living word was comfortable La palabra viviente estaba cómoda because there was room for him porque había lugar para él and no y competition. no había competición. Wow. Hashem. We see that in the personification of the life of Adon Yahusha. Vemos eso en la personificación de la vida de la doña Husha. Can I get a witness? Hey, Baruch Hashem. The Father was still ministering this to me. El abad me I don't sigue have all the ministrando esto. understanding yet No tengo el entendimiento total todavía. because I believe Mark 7:13 Porque creo en Marcos 7:13. is one of the most important Es keys una de las claves más importantes to our life. a nuestra vida. Get that in your ruach. Mete eso en tu ruach. When the word sees competition Cuando la palabra ve la competición and your heart has not cleaned out the competition, y tu corazón no ha purificado esa contaminación, esa competición, he will find the sinner buscará a un pecador or the circumcised heart. o a un corazón circuncidado. Can I get a witness? Get this in your ruach. Mete esto en tu ruach. Don't shake your head and say, this is not for Y me. no sacudas la cabeza diciendo esto no es para Don't mí. feel so convicted that you don't listen. No te sientas tan, con tanta culpa que no quieras escuchar. Man, there's so much there. Hay tanto ahí. There's so much love, Tanto grace amor, within ternura. the context of a warning. Dentro del contexto de una advertencia. Baruch Hashem Yahu. Baruch Hashem. And if you can do a checklist Y si puedes hacer un chequeo and see what traditions you have built in your home y ver qué or your tradiciones life, has construido tú en tu vida, kick them out so En the tu word casa. can return. échalo fuera para que la palabra The pueda word's regresar. not going to kick the tradition out. Porque la palabra no va a echar fuera la The tradición. word will arrive and settle where the tradition has been dealt with. La palabra llegará y se instalará donde ya This se is ha tratado a con la truth. tradición. Esto es una realidad. And that's the beauty Y eso es lo precioso of a place de un lugar like Goshen B'Tzafon. como Goshen Batzafon. Yes, after all, that's why we come here. Después de todo, para esto venimos aquí. To leave tradition. Para dejar la tradición. Is that correct? ¿Es eso Have I cierto? helped you? Has this ministry helped ¿Te ha ayudado este you? ministerio? Leave some traditions behind? De dejar algunas Some of you had to tradiciones leave atrás. traditions from the Worldwide Church of God. Algunos de ustedes tuvieron que dejar tradiciones de la Iglesia Mundial de Dios. Others from the sacred name churches. Otros de las iglesias del nombre sagrado. Hasn't this ministry helped you? ¿Qué no te ha ayudado este ministerio? Leave tradition behind. Dejar atrás la tradición, Church tradition. la tradición de la iglesia. But what have we done in this place? Pero ¿qué hemos hecho en su lugar? Injected truth. Hemos inyectado la The emet, Feast of New Wine. la fiesta del vino nuevo, The Feast of Wood. la fiesta de la leña. We didn't just leave you hanging. No te dejamos ahí sin nada. Can I get a witness? Think back. Piensa hacia atrás. That how Yahweh has Acuérdate. used this ministry Acuérdate de cómo Yahweh ha usado este to ministerio. where you once came bound by tradition. Cuando una vez llegaste Whether amarrado it por was la drugs, tradición, alcohol, ya sean las drogas, churchianity, el alcohol, la Worldwide cristiandad, Church of God tradition, las tradiciones de la Iglesia Mundial de Dios, sacred name church tradition, las tradiciones de rabbinic tradition, del nombre sagrado, Kabbalistic tradition. iglesias del nombre sagrado, Think how Yahweh has used this ministry. tradición cabalística. Piensen cómo Yahweh ha usado este But ministerio. what happens if the Ruach comes and says there's more house cleaning? Pero ¿qué pasa si la Ruach viene y te dice, tenemos que limpiar más la casa? Whoa, more house cleaning? Más limpieza, If you're willing, si estás dispuesto if you're willing to have your house clean. a purificar tu casa más. Look at verse 14. Damos el verso 14. When he had called the Amhaaretz, Llamando a la Amha that Aretz, means the common people, a la gente común, the Amhaaretz, la the people of the multitud, land, la gente de la tierra. and all the people came to him. Y llegó toda la multitud a He él. said to them, Les dijo, listen to me, escúchenme every one of you, todos and understand. y entiendan. So
We are understanding verse 13. Así que estamos entendiendo el verso 13 And verse y 14 el verso 14 is piggyback está yendo detrás de, on tradition fleeing. Not sigue, the word, al, but tradition. sigue al concepto de que la tradición huye. Now here is one of the main traditions Y esta es una de las tradiciones of principales modern man. del hombre moderno. You will find this in any believer you run into. Esto lo encontrarás en cualquier What I'm creyente about to read, con quien te topas. Lo que estoy a punto de leer, you will find in every human being, tú lo encontrarás en todo ser humano, including believers. incluyendo los creyentes. It's an obsession with life, Es una obsesión con la vida. how to preserve it, ¿Cómo preservarla? prolong it, ¿Cómo prolongarla? skincare, Cuidado de la internal piel, care, oil. cuidado internal, aceites, Doctor. doctores. There's an obsession Hay una obsesión to cater to a preservation or a lengthening para cuidar de una preservación o un alargar of life. de la vida. And that's important, Y eso es importante, that we live que healthy vivamos sanos, as long as we can. siempre y cuando podamos. But in many cases, Pero en muchos casos, like food, como la comida, that has become a tradition. se ha convertido en una tradición. Let's have a closer look. Veamos con más cercanía. He's talking to people that were obsessed with bodily care. Está hablando con personas que se obsesionaron con el cuidado de su cuerpo. They washed 100 million times a day. Lavaron 100 millones de veces al Matter of fact, the Es Essenes, más, los esenios, we'll call them the Essenes, would walk around caminaban with a big pitcher on con their un head. cántaro grande en sus cabezas, Because at a moment's notice, porque cuando se requeriera, they may have to wash podrían lavarse las the manos, body, the skin, the el skincare, cuerpo, body el care. la piel, cuidado de su cuerpo. So he says, now listen to me, Y dice, escúchenme, every oigan, one of you, todos, so that you understand, para que which comprendan. means you're going to have to hear. En otras palabras, tienen que oír. Listening and hearing, as we learned a while back, El oír, escuchar, como escuchamos una vez atrás, are not the same thing. no son la misma cosa. Listening is done with the ears, hearing is done with the heart. El oír se hace con los oídos, el escuchar con el corazón. Say that again, Shana. Say that again. That was good. Say that again. Listening is done with the ears. El escuchar se hace con los oídos. Hearing is done with the heart. El oír se hace con el corazón. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. Let every one of you listen Oigan todos, to understand, para entender, which means to hear. ¿qué quiere decir para When you oír? hear, Cuando oyes, you understand. entiendes. This is the seat of understanding. Este es el asiento del entendimiento. We come to Goshen, Venimos a Goshen, Bethlehem. Betzapha. People are moving from California and Iowa and wherever else they're going to come from, Trinidad to Goshen, La Bethlehem. gente se viene de California, Trinidad, a Goshen, Betzapha, To have tradition removed para que se les quite la tradición, because it's competing with the word. porque está compitiendo con la palabra. He's calling his Talmudim. Está llamando a sus talmidim. And every one of you, he says, I want everyone, my will is for every one of you to hear and Y understand. mi voluntad es para que todos ustedes oigan y entiendan. There is nothing. No hay nada. Turn to your neighbor and say nothing. Nothing. No hay nada. There is nothing No hay nada outside the man, fuera del hombre, the body, del cuerpo, coming into him que entre en él, that can defile him. que le pueda Now you contaminar. got to remember, Pero tienen que acordarse these were not just kosher people que esta no era solamente gente kosher, who ate kosher, que comían kosher, but they added to the Torah other regulations. pero le agregaron a la Torah otras reglas. Nothing from the outside Nada de lo exterior can defile the man, puede contaminar al hombre. but the things that come out, Pero las cosas que salen de él, those are the things esas son las cosas that defile the man. contaminan al hombre. Within Dentro are traditions. Dentro están las tradiciones. Within the heart Dentro del corazón are all kind of defilement. hay todo tipo de contaminaciones. So
There's nothing from outside Así que no hay nada de lo exterior that can defile you. que pueda You contaminar. could be obsessed with it. Podrías Washing, obsesionarte con cleaning, algo. washing, cleaning, Lavar, fixing, limpiar, arreglar, maintaining, preservation, mantener, doctors, oils, preservar, essential oils, somewhat oils, doctores, mid oils, hot aceites oils, esenciales, Swedish massage, masaje, Roman massage, sport massage, masajes deportivos, iriology, Iridología. retina study of retina. These are all things designed to maintain and prolong life. todas estas cosas están And they're okay. diseñadas para mantener y prolongar la vida y son top. But nothing here Pero or nada. there can defile. Ni aquí ni allá puede contaminar. The hearing instruments, El instrumento de oír, not the listening instrument. no los de The escuchar, hearing instrument pero los de oír, el de is oír where our problem is. es donde está nuestro problema. That's what comes out of here, defiles. Lo que viene de aquí es lo que nos contamina. When this Cuando esto and this follows, y esto sigue, this is where the battle is. aquí es donde está la batalla. That's why Yahusha, we were in error. Y es por eso que estábamos en error. He did not rise on Lag BaOmer. Yahusha no se levantó en Lag BaOmer, He rose on Lev BaOmer. se levantó en Lev BaOmer. Lamed Bet, heart. Lamed Bet, I'm Corazón. sorry, not rise. His ascension su ascensión, perdón, was on day number fue en el 32. Yom 30 Day number 32, 32. Not 33. not 33. That's correct. Because remember, if he rose on Shabbat morning, Porque acuérdese que cuando si se levantó you en, have to what? en la mañana de Shabbat, tiene que You have to subtract the day. restar un yom. It's 33 if you start counting on a Sunday. Es 33 si uno But if you comienza a start contar un counting on a domingo. Saturday morning, Pero si comienza a contar his el sábado, ascension Shabbat por la was his mañana, heart, Lev. su ascensión fue su corazón, su lev. Baruch Hashem Yahuwah. Pero Hashem Yahuwah. So we hear with this and we understand with this. Así que oímos con esto y entendemos con esto. So this is the seat Así que este es el of asiento defilement de la contaminación and tradition, y la tradición or it's the throne of Yah. o el trono de Say that Yahuwah. again. It's the seat of tradition and Es defilement, el asiento de la tradición y la contaminación or it's the throne of Yah. o es el trono de Yahuwah. And that's why we sing those worship Y war por eso songs. entonamos esas entonaciones. Change my heart, oh yeah. Cambia mi We don't sing corazón. change my brain. No decimos cambia mi cerebro. We don't think change my medication. No decimos cambia mi medicamento. Switch me over from Marlboros to hemp. Trasládame de Marlboro a hemp. Switch me over from Marlboro. We don't sing that. No decimos eso. Come on now. Switch me over from Virginia Slims to cannabis. No. Change my heart. Cambia mi Oh corazón. yeah. Oh, ya. Make me ever true. This is where it's at. Aquí es donde está. Because every action begins with a thought. Porque toda acción comienza And con an un intention. pensamiento. Y And una the thoughts intención. and the intentions are in the hearing mechanism. Y los pensamientos y las intenciones están en el mecanismo del oído. When we hear Cuando oímos and do, y hacemos, it's from the heart. viene del corazón. So the religious mind thinks that traditions Así que la mente religiosa piensa que las tradiciones avoid defilement. evitan la The contaminación. more tradition, Por más tradición que the haya, less likely you are that you're going to be defiled. menor probabilidad de contaminarse. Yahuwah says don't work in Shabbat. Yahuwah dice, no trabajes el Shabbat. The rabbis say, Los rabinos dicen, but the body can't shave and the body can't use pero el soap cuerpo no se puede and the body rasurar, can't rip paper no and the puede body usar can't jabón, turn on the electric. no puede romper papel ni prender lo eléctrico. So tradition has come up with all means by which to avoid defilement. Así que la That's what tradición tradition does. ha inventado todo tipo de maneras para evitar la contaminación. Eso es lo que hace la tradición. And here's what Yahusha says. Y esto es lo que dice Yahusha. Listen Escucha and Oye. understand. y entiende. Do you understand? ¿Entiendes? Do you understand? ¿Comprendes? There is nothing No hay nada on the en outside lo exterior that can defile you. que te pueda contaminar.
Do you realize this contradicts Torah? ¿Reconoces que esto contradice If you don't Torah? understand what he's saying, Si no comprendes lo que él está diciendo. yes? Do you realize this contradicts Torah? ¿Reconoces que esto contradice Do you Torah? realize this statement alone is a reason that Jews don't accept you? ¿Reconoces que esta declaración por sí misma es la razón que los Yahudim no aceptan a Yahusha? What do you mean there is nothing on the outside? ¿Qué quiere decir con que no hay nada en lo exterior? You touch a dead body, Tocas un cuerpo, un cadáver, you're defiled. eres If a contaminado. man touches his semen, Si un hombre toca su he's semen, defiled. está If a contaminado. woman touches her menstruation, Si una mujer toca su she's menstruación, defiled. está contaminada. What do you mean there's nothing that can defile a man? ¿Qué quiere decir que no hay nada que pueda What contaminar a do una you persona? mean? ¿Qué quiere decir eso? This is one of the reasons they don't understand Esta it. es una de las razones que ellos no lo comprenden. There are certain Hay things ciertas cosas that can defile a que man, pueden contaminar a una persona, but there is nothing pero no hay nada that can defile his que heart. pueda contaminar su corazón. Are you with me? ¿Están conmigo? There are things that can defile his Hay flesh. cosas que pueden contaminar su carne. What is he talking ¿De about? qué está hablando? The throne. El trono. He's talking about the seat of hearing. Está hablando del asiento del oír. Nothing can defile the seat of the hearing Nada puede contaminar el asiento del oído that can defile the skin. que pueda contaminar la piel. Does that make sense? ¿Están There entendiendo? are a lot of things in Torah you can't touch, taste, etc., because they can defile the skin. Hay muchas cosas que uno no puede tocar ni probar y de ahí en fuera porque pueden contaminar la But piel. there is nothing that can. But the heart Pero el corazón is the seat es el asiento of defilement. de la contaminación. So let's do this again. Así que hagamos esto de The nuevo. heart El corazón is the seat of defilement. es el asiento de la contaminación. Nothing from the outside Nada de lo exterior can defile the man's heart. puede contaminar el corazón del hombre. Interesting. Es You know why interesante. nothing from the outside can defile the heart? ¿Saben por qué nada de lo exterior puede contaminar el corazón? Watch. The Vean. things that come out of the heart Las cosas que provienen del corazón defile a man contaminan a una because persona. the heart is deceitfully and desperately evil and wicked. Who can begin to know its depravity? Porque el corazón es está completamente Hello? malvado. ¿Quién puede conocer su depravidad? That's why the Ruach is called the great restrainer. Y es por eso que la Ruach se conoce como la que restringe. Because without the restraint of the Ruach, Porque sin la you restricción can de la sleep Ruach, with my son. tú podrías dormir You con can mi have hijo. homosexual relations with my kid. Tú podrías tener relaciones homosexuales You're con mi capable of familia. anything. Tú eres capaz Just de like cualquier I'm cosa. capable of anything. Así como yo soy capaz de cualquier cosa. Praise Yah, Pero exaltado sea for the ya Holy Spirit, por la Ruach HaKadosh. the great restraint, La gran restricción. the great restrainer, La que restringe. who keeps us walking in the straight and narrow. Que nos mantiene caminando en el camino derecho y angosto. So we're born with a hearing Así mechanism que nacemos con un mecanismo Which is de this. oír, lo cual es esto, that produces defilement. que produce See, contaminación. the tradition will never get this. En la tradición nunca I entenderá. had eso. one Jewish talk show host, he interviewed me in West Palm Beach. Había un anfitrión de un programa Rivka will remember, de Michael radio Wolf. judío llamado Michael Some of Wolf. you have heard of Michael Wolf. Not the guy who wrote the book. No el que escribió el libro. And he says, so what are you? Dijo, ¿qué eres? ¿Qué es Are you an usted? apostle? I said, I'm a disciple Soy un aprendiz of Yahusha. de Yahusha. He says, who's Yahusha? ¿Y quién es Yahusha? I said, Dijo, Jesus. Jesús. He goes, you're not a disciple? Usted no es un aprendiz. There were only 12. Solo habían 12. You're not one of the 12. Usted no es uno de los 12. This is a talk show host. Este es un And he anfitrión was arguing with me. de la radio y estaba discutiendo And then I conmigo. said, but Michael, Y yo le dije, pero Mikey, Michael, I am circumcised in my heart. estoy circuncidado en mi Rivka corazón. will bear me witness. Rivka puede And his response was confirmar esto. Y su a respuesta religious era- traditional response. y su Ouch, respuesta that must have hurt. Oh, era una respuesta religiosamente tradicional. Dijo, ouch, eso debió de I said, haberle dolido. Mikey, Le dije, Michael, I'm circumcised in my heart. estoy
circuncidado de mi corazón, the seat of defilement. el asiento de la He laughed contaminación. at me. Y se rió de That's the mí. first time anybody ever laughed at me. Esa fue la primera vez que alguien se rió de mí. My nose growing. And he said this. Y dijo así, That must have hurt. eso te ha de haber dolido. A Jew full of tradition and a heart of Un defilement judío repleto de tradición y un corazón de contaminación. could not understand. No podía comprender. Tradition La tradición cannot understand. no puede comprender. But he calls us apart Pero él nos llama a to be ser separate, apartados to understand para comprender that you come to Goshen not to be entertained, but to have the heart fundamentally reasoned with and changed. For it is written, come, let us reason, says Yahuwah. Though your sins be as scarlet, they shall be white as snow. Though they be defiled, they shall be. Well, I got that all messed up, but you know what I'm saying. Porque Yahusha dice que uno venga a él para ser purificado, para ser I gotta remember what that transformado. says. Though your sins be as scarlet, they shall be white Aunque as snow. tus pecados sean como la escarlata, serán blancos como la Though nieve. they be red like crimson, Aunque sean rojos como el carmesí, they shall vendrán be white as wool. a ser como blanca lana. That's it. So the Ruach reasons with the heart. Así que la Ruach razona con el corazón. But the religious tradition, when you're in tradition, what do you mean heart? Religiosa, ¿qué quiere decir corazón? I got eczema. Tengo eczema. I'm battling Estoy luchando lupus, con lupus. oil, El aceite, massage, masaje, sauna, sauna, day spa. spa. More. That's fine. We don't condemn those things. We don't condemn those things. No condenamos I'm a esas cosas. partaker of those Yo things. soy partícipe de esas cosas. But the religious mind Pero la mente religiosa thinks that everything can be cured piensa que todo puede ser sanado from the outside. de lo exterior. And Yahuwah says no. Y Yahuwah dice no. All the defilement before Yahuwah Toda la contaminación delante de Yahuwah comes from the heart viene del corazón, of your mother's birth del nacimiento de tu and your mamá birth. y tu nacimiento. The heart that you were born with. El corazón con que naciste. Now look at verse 16. If any man has this heart, Y ve el verso he will 16. hear. Cualquiera que tenga Whoa, este look at corazón verse 16. puede oír. Vean el verso 16. All you religious folks, Marcos 7:16. Todos you don't have ustedes, the ear that is necessary personas religiosas, no tienen el oído que es necesario to hear, para oír. and now go back to 15 Y regresen al 15 to understand. y para comprender. I'm sorry, 14. 14, perdón. Look at the end of 14. Vean el fin de Understand. comprender, entender. You need an ear Necesitas un oído to understand. para comprender. You need an ear Necesitas un oído to hear. para oír. Hear what? ¿Oír qué? That there are traditions Que hay tradiciones that are causing the word of que Yahuwah están causando que la palabra de Yahuwah to flee. huya. And that we deal with superficial Y healing que tratemos con la Temporal sanación healing. superficial, temporaria. while the religious mind, preservation of life, Mientras que la mente religiosa, la that's preservación de la religious. vida, eso es That's religioso. religious. But a neglect of the changing of the heart. Pero el olvido del cambio del If you corazón. realize that the heart needs to change whether I have eczema or not, Si reconoces que el corazón tiene que cambiar, tenga yo eczema o no, whether I have back si issues tenga yo problemas de la or espalda not, o no, my heart needs to mi change. corazón tiene que cambiar. The word of Yahuwah will change. La palabra de Yahuwah te cambiará. Make sense? ¿Estás entendiendo? Make sense? ¿Entienden? Our hearts Nuestros are where corazones we es hear. donde oímos. Our hearts Nuestros are where we corazones es understand. donde And entendemos. our hearts is where defilement Y leaves nuestros corazones es de donde se va la contaminación and permanent change comes. y viene el cambio permanente. I'm telling you, there are people in this room that need to give up tradition. Les digo que hay personas en este cuarto que necesitan deshacerse de la tradición. Just like the Father told me about a tradition, Así como el Abba me dijo de una tradición that it was not pleasing. que no le complacía. Not all traditions are found in churches. No todas las tradiciones se encuentran en la iglesia. Not all traditions are found in synagogues. No todas las tradiciones se encuentran en las sinagogas. The defilement of the heart. La I'm contaminación going to del put something corazón. that you understand.
Les voy a proponer that algo will que comprendan. not forget Mother's Day, Que no se olvidará del Día de las Madres. won't forget Mother's Day, Que no se olvida del Día de but las will Madres. forget Shabbat. Pero sí se olvida del Shabbat. Will forget the Moedim, Sí se olvida de las Moadim. even though they've heard about it, Aunque han oído de ellas. is what I'm talking about. Es de lo que estoy That's a hablando. perfect example Ese es un ejemplo perfecto of tradition de la that tradición has supplanted que ha suplantado the word of Yahweh. la palabra de Yahuwah. Any man has ears to Si hear, alguna persona tiene oídos para oír, he will hear. oirá. Verse 17. Verso 17. When he had entered into the Ba'it, Cuando entró en la Baid, la casa, away from the religious people, lejos de la multitud, las personas religiosas, the traditions, people who held to tradition, las personas que se aferraban a las tradiciones, while forgetting the word. mientras se olvidaban de la Don't palabra. forget, he's talking to people that were holding their tradition, No se olviden que estaba hablando de personas que se aferraban a sus tradiciones. or taking a tradition. O tomar una tradición. Go back to verse 9. Before I go forward, I want to go back. Al verso 9. Let me know when you're there. Déjenme saber cuando Let me know when you're there. Háganme saber cuando hayan llegado. Yochanan Moshe 7:9. Yohanan Moshe 7:9. You there? Yes? You there? Wave at me when you're there. Marcos 7:9. He said to them, here's the MS. Aquí viene la Emet. You reject the word and the mitzvahs of Yahuwah Ustedes rechazan la palabra y los hechos de Yahuwah. so that you have the freedom Para que ustedes tengan la libertad to keep tradition. de guardar su tradición. Again, he's reemphasizing, I will not allow it to coexist. Una vez más está reiterando que no permitirá que coexistan. Some of that tradition is idolatry. Alguna de esas tradiciones es idolatría. If I took stock of everyone in this room and everyone listening on the internet, I can find idols in your life just like I can find idols in my life. Así yo tomara inventario And de you todo. don't obey, and you don't go, and you don't serve, and you make excuses because you've turned that person or that house or that property or that career into an idol. Has convertido esa casa, esa persona, esa propiedad en un ídolo. Por eso no sirves, por eso no avanzas, por eso no haces la Torah. Porque lo has convertido en un ídolo. Since when did Yahuwah tell us ¿Desde cuándo fue que Yahuwah nos dijo to become so engrossed de estar tan in involucrados another person's life, en la vida de otra persona? even as a caretaker, Así como aún como una persona que cuida de alguien, that we don't do the mitzvah? que no hacemos los mandamientos. We can do both. Podemos hacer ambos. We can do both. Podríamos hacer ambos. For nothing is impossible with Porque Yahuwah. nada es imposible con Yahuwah. Nothing is impossible with Nada Yahuwah. es imposible con We Yahuwah. can be a caretaker, Podemos ser una persona que cuida de otra but not leave the mitzvot undone. y no dejar los mitzvot sin hacerse. You can do both. Podríamos hacer las dos cosas. So Yahusha says it here. Así que Yahusha lo dice aquí. In order to give your tradition the freedom it needs to lead you, Para poder darle a tu tradición la libertad que necesita para liderarte, you must reject the word tienes que rechazar la and the palabra mitzvot. y los hechos. Do you got me? ¿Me entienden? These things are designed Estas cosas están diseñadas. like Esau and Jacob Así como Esaú are y Jacob designed están diseñados not to get along. para no llevarse bien juntos. It's like plugging two negative ends to a battery into an object and expecting it to work. Es como poner dos lados negativos de una batería en un objeto o en un electrón, en una máquina y esperar que The funcione. word it can destroy tradition, Sí puede destruir tradición, but it's waiting for the heart pero está esperando al corazón to hear. que oiga. These people were not, Esta gente. their hearing mechanism was broken. Su mecanismo de oír estaba roto. So the true Quebrado. defilement of a human being Así que la real contaminación de un ser is humano right here. está aquí. Whether your hands are clean or dirty will not determine if you have eternal life Ya sea or si, eternal damnation. si tus manos están limpias o Mark my sucias, words. no decidirás si tienes How clean your home is la vida perpetua o la will not determine condenación perpetua. Lo eternal limpio, salvation
que esté tu casa no or decidirá eternal damnation. la redención perpetua o la maldición perpetua. What you're doing to his rule, Pero lo que estás His haciendo con su palabra, his order. con su orden, con sus instrucciones. Can a person have a big kippah ¿Puede una persona tener una gran kipa and be defiled? y estar contaminado? Absolutely. Absolutamente. Every heart that is out of order Todo corazón que está brings fuera de orden disorder. trae desorden. Get our hearts right. Si corregimos nuestros In corazones, order, our marriages, our families will realign in order. ordenemos nuestras casas, nuestras familias, nuestros convenios y estaremos en orden. That's what he's telling the Prushim. Eso es lo que les está diciendo a los fariseos. Nothing on the outside Nada en lo exterior can stop your destiny puede impedir tu designio, from glory to glory. de estima a estima. All the promises in him are yea and Todas amen. las promesas en él son sí y sí, But there's a blockage. pero hay un bloqueo, The idolatry, la the idolatría, disordinate affection, los afectos desordenados, the idolatry, La the idolatría. excuses, the laziness. las excusas, la flojera, From rising to sun, thinking about our problems, de levantarnos feeling sorry for ourselves. desde el amanecer. That's idolatry. Pensar en If all you nuestros think about all problemas. day is having a pity party, your heart. Si de lo único Your heart is que piensas defiled. es en autolástima, tu corazón está contaminado. It's natural to think of our illnesses, Es normal pensar de nuestras but from enfermedades, sunrise to sunset, pero desde el amanecer hasta la puesta de Shemesh. we don't have any time for this. ¿No tenemos tiempo para esto? No time. No hay tiempo. Defilement. Contaminación. Defilement. Contaminación. Tradition defiled. La tradición Even contamina. good tradition. Aún la Watch. excelente Is the tradición. Indy 500 a nebulous tradition? Es Yeah. la carrera en Doesn't kill anybody 500, except the racers. una tradición malvada. No mata a nadie, excepto a los que están Is en it a las nebulous carreras. tradition? Es una tradición. But what happens if I'm watching the Indy 500 every day? Pero ¿qué tal si veo al Indy 500 todo yo? And I tell my wife, you clean up. Y le digo a mi You esposa, cook. tú limpia, tú cocina. I'm just going to watch the Indy 500. Oh, Yo solo voy a ver el defilement. Indy 500. Eso es contaminación. So take stock. Así que toma inventario, Take stock. toma inventario, Take stock. toma inventario, Take stock. toma inventario. How do I take stock? ¿Cómo tomo If inventario? you've got an ear to Si hear, tienes oído para oír, allow it to hear. permítelo que Because oiga. that's where your stumbling blocks are coming Porque from. ahí es de donde vienen tus bloqueos. Baruch Hashem Pero Yahuwah. Hashem Yahuwah He said to the people, le dijo a la gente, I'm sorry, he left the people dejó a la gente, perdón, and he came to his y Talmidim. vino a sus Talmidim. And his Talmidim came to him Y sus Talmidim because vinieron their heart was right. porque su corazón estaba They en lo wanted to correcto. know what traditions they were messing with. Querían saber con qué tradiciones The estaban, Talmidim came to him querían saber con qué tradiciones estaban involucrados. concerning this parable. Vinieron a él concerniendo esta parábola, What is a parable? que es una parábola, An earthly es story una historia terrenal with a deep spiritual meaning. con un significado profundamente See, espiritual. but here's the problem. Pero aquí viene el problema. They were still in defilement. Ellos todavía estaban en la contaminación. The Talmidim were in Los defilement. Talmidim todavía estaban en How do la you figure? contaminación. He ¿Cómo wasn't se ve? telling them a parable. Porque no les estaba diciendo una Hello? parábola. This is not a parable. Esto no es una He's parábola. talking straight turkey. Les estaba hablando directamente. They thought it was a parable. Ellos pensaban que era una parábola. So how defiled was their heart? Así que qué tan contaminado estaba su corazón. Hello? Maybe you never saw this. Maybe I Quizás never nunca lo saw vieron. this till Quizás today. yo nunca lo vi hasta hoy. Let's go back to 17. Regresemos al The 17. Talmidim said, hey, master, you talking about me? Los Talmidim That's dijeron, basically what they were saying. oiga, maestro, ¿está hablando Some de of us. nosotros? You talking about me? ¿Está hablando de mí? Away from the people. Apartado de la gente. And they were convicted. Y estaban con convicción, Some of you today. como algunos de ustedes. They hoy. were convicted. Ellos llevaban convicción. And they asked Y Yahusha le preguntaron a about the Yahusha parable. acerca de la parábola. What? ¿Qué? Can I have a paper towel? Rifki, give me a paper towel, please. What parable? ¿Qué parábola? A parable is a story. Una This parábola one went es shopping una and this historia. one went shopping and he ran into there and he went into that.
And what is the meaning? Okay, Este fue it's de a compras, story. este fue de compras y este fue allá. Es una historia. There's no story here. No hay historia aquí. He didn't tell them a parable. Él no les dijo una parábola. He didn't tell them a No parable. les dijo una parábola. Verse 18. Verso 18. He said to them, you also are without Binah. Les dijo, ustedes igual están sin entendimiento. How did he know that they were without Binah? ¿Cómo sabía él que estaban sin entender? By their statement. Por su pregunta. Right? By their statement. Sí, por su pregunta. He says, all of you are the same. Ustedes son iguales. He said, do you have no Binah? No tienen biná. I wasn't giving a story. I wasn't giving an example. No estaba dando una historia, no estaba dando un ejemplo. I was talking about religious people who were stealing from their parents and giving a gift to God. Estaba hablando de personas religiosas que robaban de sus Breaking one papás, commandment, dándole to el keep the regalo a other. Dios, getting rid of the Torah to establish a new tradition. That sounded good. quebrantando un mandamiento para quebrantar otro, deshaciéndose de religión para hacerlo sonar bien. He said, are you like the people? Les preguntó, ¿son ustedes como el pueblo? Do you not perceive ¿Que no perciben that the things on the outside que las cosas exteriores cannot defile the man? no pueden contaminar al hombre? In other words, there's nothing in the atmosphere En otras palabras, no hay nada en la atmósfera that can make us defile que nos pueda contaminar and separate us from Yahuwah. y apartarnos de Yahuwah. There's nothing floating No around. hay nada No flotando, illness, no en la skin atmósfera. condition, nothing. ninguna No condición de back piel, problem. ningún problema de espalda. Because anything that enters the man, Porque such cualquier as cosa food, que entre en el hombre, tal como la comida, enters entra, not into the heart. no en el corazón. Notice, Noten, there are some people hay algunas personas that are so religiously fixated que están tan on what enfocadas they eat. religiosamente en lo que comen. Hello? Day and night they plan. Yo mira la When they make a planifican. reservation to go out of town, they're not planning where they're going to stay. They're not planning how they're going to pay they're planning their food. Cuando van a ir a viajar, no están planificando en dónde se van a quedar, están planificando su comida. They're so fixated on food. Están enfocados en la comida. 5 hours to prepare it, 5 shout para 7 prepararla, hours to consume it, 7 para consumirla and 5 more hours to get rid of it. y 5 más para deshacerse de ella. Hello? Hola, He says these things, estas cosas they pass through. son temporarias, What stays in the heart is the defilement. pero lo que se queda en It el ain't going corazón nowhere. es Not la through the stomach, contaminación. not through the liver, No va a ir a ningún lugar, ni a not través through del the small estómago, intestine, ni a través del estómago, ni a través del hígado, ni el intestino not through pequeño, the kidneys. ni a través de los riñones. Hello? So religious people full of tradition, Así que las personas religiosas repletas de tradiciones, especially religious people, especialmente las personas religiosas, as a general rule, como regla general, are fixated están enfocados with food preparation con la preparación de la and what comida they're eating. y lo que están por comer. Why are you looking at me that way? Why are you not looking at me that way? I wish somebody was looking at me. Hello? That is a dead giveaway Esa es una of a religious person, cosa full of tradition. obvia de una persona religiosa repleta de Now, tradiciones. that doesn't mean we should eat pig. Eso no quiere decir que debemos de comer It doesn't mean puerco we should just eat garbage. o comer basura. But if they never deal with a spiritual condition of the Pero heart si nunca tratan con una condición That is espiritual stuck. del corazón que está atorada, that causes a defilement of their walk with Yahusha and their ability to enjoy life to its y fullest, causa la contaminación de su corazón con Yahusha y que no les permite gozar de su vida a lo máximo, but are fixated on what goes into the pero body, están enfocados con lo que entra al cuerpo. that is a sign. Esa es una So señal. let's take rabbinical Judaism. Así que veamos el judaísmo rabinical. Are they concerned ¿Están ellos preocupados with finding and looking and discovering con buscar, encontrar, descubrir, to be righteous before our King? ser rectos To delante be de nuestro righteous Rey, before a holy Elohim? ser sadik delante de un Elohim Kadosh? Do they spend more time making sure that their kitchen Pasan más tiempo confirmando que su cocina is kosher sea kosher for Pesach para la Pascua than they do looking que buscar for the one, por the aquel only one
the Holy One, el Kadosh, that could remove the leaven from their heart. What are they doing? que puede quitar la levadura de su Food is a corazón. giveaway of the condition of your heart. ¿Qué están haciendo? La If you comida. spend more time preparing food and eating food than you do preparing to receive from the King Si pasas más tiempo en preparar that tu saved you, comida, en lugar de There's prepararte a para problem. recibir del Rey que te redimió, ahí hay un problema. which is why Paul said, your God is your belly. Razón por la cual Pablo dijo que su Dios es su estómago. We would drive to Iowa Nosotros manejaríamos a Iowa. if there was food in Iowa. Si hubiera comida Yes. en Iowa. If there was a drought in the land, Si hubiera una sequía en la tierra. if there was no food in Florida, Si no hubiera comida en Florida. and we had to go to Iowa, we would go to Iowa for food. Y tuviéramos que ir a Iowa, iríamos a Iowa para la comida. But if we knew we were deceiving and we had issues in our life that were traditional, Pero si supiéramos that que were not tenemos pleasing, problemas en nuestra vida que son problemas there were defilements in que terms of time and complacen. idolatry and inordinate affections. Inordinate affections is not just homosexuality, friends. que no complacen a Yahweh en cuanto al tiempo, la It's loving your dedicación, son and your daughter more than Yahuwah. afectos desordenados, es amar a tu hijo y a tu hija más que a Yahweh. Loving anything or anybody more than Yahuwah. Amar a cualquier cosa o a cualquier persona más que a That's Yahweh. biblical codependency. Esa es la codependencia escritural. How many of us are codependent? ¿Cuántos de nosotros somos codependientes? That's defilement. Esa es contaminación. It's residual right here. Es residuo, Let me change that. It's sedentary. se queda. The problem with defilement El problema con la contaminación is that it's sedentary. es que se queda, It's se in the heart. instala en el I corazón. can't. No puedo, I won't. no quiero, I won't address it. no trataré. So if I've got a problem with idolatry, Así que si tengo un problema con la and idolatría if I've got a problem with whatever it y is, si tengo un problema con lo que sea, that's a tradition, que sea una tradición vying for the affection and the attention, my attention versus the word. en contra, que está compitiendo por mi atención, a diferencia de yo pasar But- tiempo con la But I palabra. had to drive to Iowa Pero tuve que ir a Iowa to stop lying, a dejar de to stop being mentir, lazy, a dejar de to ser get a flojo, job, whatever. a conseguirme un trabajo, lo que sea, Whatever our tradition is. cualquiera que sea nuestra tradición. Wow. None of us would do that, would we? Nadie de nosotros lo Why? haríamos. ¿o Too sí? far, right? It's too Es far. demasiado lejos. It's too far, right? Está demasiado But if we were lejos. hungry, Pero si tuviéramos hambre, we would drive to Iowa. See, iríamos a that's what Iowa. Yahusha's talking about. De eso está hablando Yahusha. When we want our heart, the defilement that's in our heart, Cuando queremos que la contaminación to que está change, en nuestro corazón cambie, we will change. cambiaremos. Tradition will leave. La tradición se irá. The word will take effect. La palabra tomará efecto. And this will become the greatest hearing instrument. Se convertirá en el mayor instrumento de audición. So he says, you're not listening Dijo, no están escuchando because I didn't give you a parable. porque yo no les di parábola. Who told you I gave you a parable? ¿Quién les dijo que les di parábola? That was wishful thinking. Eso era el Oh, Master, pensamiento de anhelo. that's a wonderful. Can you explain to us this parable? Oh, soberano, fue una parábola excelente. You ¿Nos said- la puede explicar? I'm sorry, it's not a parable. Perdonen, pero no era parábola. I'm talking about what's in our hearts. Estoy hablando de lo que está en What's nuestros in a man's corazones, heart. lo que está en el corazón de una persona. Do we at Goshen B'Tzafon perceive this principle? Es que nosotros aquí en Goshen Betzafón percibimos este That there is principio, nothing that can defile a man's heart que no hay nada que pueda contaminar el corazón de un hombre o una except persona, what is in the heart más lo que está en el corazón from birth. desde su nacimiento. It's in your heart from birth. Está en tu corazón desde tu nacimiento And only he can remove y it. solo Él lo puede quitar. But in order for him to remove it, Pero para que lo pueda when he quitar, comes to remove crap from your heart, cuando venga a quitar, sacar basura de tu corazón, if he finds tradition, si encuentra la tradición, you know the rest of the story. ya saben el resto de la historia. He's going to go to another heart. Él se va a ir a otro corazón. I don't want any tradition Yo no quiero ninguna that tradición vies for attention que compita por la to the atención point where it consumes me, hasta el punto que me so I have consume, zero left for him. para que yo no tenga nada para Or él. worse than that, no desire to obey him. O peor aún, que no tenga anhelo de If my desire obedecer. to obey him has gone cold, and if my desire to obey him has left, I am defiled. Even if I wash my hands and take every essential oil ever created by man. Si mi anhelo por adorarlo a Even if él I drink 10 cans of aloe vera.
se ha desaparecido y ya You're no existe, defiled se ha enfriado, with your Bible. entonces estás contaminado con tu escritura y no importa cuánto aceite esencial Wow. o cuánto sábila tomes, estás contaminado. And I've been there. Y yo he estado I've been ahí. at times in my walk. Yo he estado en tiempos de mi I caminar don't care. donde cuando no me I importa, just don't care. simplemente no me importa. I don't care about the word. No me importa la palabra, I don't care about prayer. no me importa la I don't oración, care about treating my wife right. no me importa tratar a mi esposa de manera I don't give a amable. you know what? No me importa nada. I'm now in defilement. Estoy en And when I'm in contaminación. defilement, Y cuando estoy en I am contaminación, wide open to a new and hot and exciting tradition. me he abierto Watch those traditions. a una They're nueva all tradición. no good. Because they can all pull you out of balance and they can all pull you out of whack. Y tengan cuidado con las tradiciones porque los pueden sacar de balance y Man, desbalancearlos. gambling. Is there anything wrong with betting El $2 on a horse race? ¿Hay No. algo malo con apostar $2 en una carrera de caballos? But when your love for him Pero cuando tu amor por and él, your heart is defiled and it doesn't bother you, cuando tu corazón está contaminado y no te molesta, the ugly head of tradition la cabeza fea de la is tradición waiting to defile you further. está esperando contaminarte más aún. So when it comes to this food obsession, Así que cuando se trata de esta 19. obsesión de la comida, 19. he says, whatever you put in your body does not enter the heart. Cualquier cosa que pongas en tu cuerpo no entra en el corazón. Only the things that settle, that become sedentary, Solo las cosas que se asientan can defile you. pueden contaminarte. The other stuff Las otras cosas goes into the stomach, entran al comes estómago out of the intestine. y pasan por los intestinos, Now watch this. Purifying the food purificando la comida and leaving your heart y defiled. dejando tu Food, corazón your kidneys, your intestines contaminado. purify the food, but they leave the heart defiled. La comida pasa por tu cuerpo, tus órganos lo purifican, pero deja contaminada tu So corazón. the people that are bound by all kinds of traditions, religious and secular, Así que la gente que está amarrada por todo tipo de tradiciones seculares y religiosas cannot even begin to understand no puede ni comenzar a comprender what Yahushua said. lo que está diciendo Yahushua. Let me make it even simpler. Y déjame It's simplificarlo aún better más. for you to eat pig and lobster Es mejor and para to walk around the rest of your life with bitterness and hatred and unforgiveness and living in the past and not being able to get over what he did to you or what she did to you or what they did to you. That's what it means. Now do you understand? comprendes lo que quiere decir, que es mejor, déjame ponértelo de otra manera, es mejor que comas puerco y langosta de mar que andar My toda tu father vida- abused me. What's your excuse? que andar toda tu vida con amargura y baja autoestima Yahweh made something out of my life. por lo que alguien te hizo a ti, de cómo te abusaron o lo que te hicieron. Pero Yahuwah hizo What he algo did con for mi me, he vida can do for y you. me sanó, y lo que hizo por mí puede hacerlo por ti, Make you his ambassador, hacerte su embajador, his kadosh instrument. su instrumento kadosh. I didn't have it easy. No fue fácil para mí. My father abused me, and my mother said that I was the worst thing, that she was going to commit suicide, that I was such a bad child, that as a single parent, she couldn't handle me. She used to go into the bathroom, take a razor blade, and said, "Come here, let me show you what you're making me do." A little child, she would threaten me with a razor blade Mi papá, to slit her wrists. mi papá me abusaba y mi mamá me But look who's decía, laughing now. mi mamá me decía que yo era un fastidio para ella, que le arruiné su vida, y cuando me portaba mal agarraba una navaja y Why do se I iba al get personal? baño. Why am I open? Why do I let everybody know my Decía business? que Because if we're yo not le real, estaba how can we causando help que se quería others? suicidar. If we're not real, how can we help others? Si no somos reales, ¿cómo podemos ayudar a otros? Let it out. Sácalo, Open your life. abre tu vida. We're all called to be public figures. Todos somos How can you llamados be a a ser disciple and not be on the figuras públicas. rooftops? You just said you got to be on the rooftops yelling and screaming. That's called Facebook. Yahushua dijo que That's debemos estar called en los called techos Twitter. clamando, gritando, declarando la Let your light shine Deja que tu luz resplandezca before men, delante de los hombres, that they may see your good para que works puedan ver tus obras and glorify your Abba, y exaltar a tu Abba, who is in the Shemayim. quien está en los Shammai. Get a website. Consíguete una Get página on web. Facebook. Be real with people. You'll help people being real. Ayúdale a la gente. Being a Sé real secret con ellos. agent, you're not going to help anybody Siendo un agente secreto no vas because a they're going to ayudar think a that nadie. these things, that only they are going through these things. Nobody else is going through it. Que nadie más está pasando por esto, solo ellos.
The battle is for the heart. Tradition is the enemy of the word. La tradición es el enemigo de la palabra. Granted, Dado que not all tradition is bad. no toda tradición es mala. If someone is a follower and obeyer of Yahuwah, Si alguien es un seguidor y obediente a Yahuwah and they want to honor their mother, y quieren on Mother's estimar a Day, su mamá en el Yom de las Mamás, Pastor Yahuwah contigo. What do I care? ¿qué me importa? Because you're already honoring your parents. Porque ya estás estimando a tus papás. So what's one more day? ¿Y qué es otro No Yom más? problem. No hay But what about the problema. one who's so full of tradition that that's the only time they Pero ¿qué obey, tal el que está repleto de honoring their tradición? father and mother, Que esos son los únicos tiempos cuando estiman a su papá y a or su doing the mamá. mitzvah? O de hacer los mitzvot. So it wasn't a parable. No era una He was parábola. talking about their kidneys. Estaba hablando de sus He was riñones, talking about their stomach. de su That's no estómago. parable, Esa no es parábola. and neither is the heart. Y tampoco el corazón. So none of the food preparation and all this obsession with food Así que ninguna de esta obsesión por preparar comida can enter into the heart. puede entrar en el corazón. Is that true or is that false? ¿Es eso cierto o falso? Does food settle in the heart? ¿Se instala la comida en el corazón? There's not a breadcrumb that finds its way into the heart. No hay ni una migaja que encuentre su Now, camino al corazón. Take a time chart and see how much time we spend preparing and getting our food ready versus a few minutes in the Word. Y tómate And you will un be shocked cuadro de tiempo y analiza how cuánto defiled we tiempo. really are. You'll be shocked. Analiza cuánto tiempo pasas preparando tu comida a Me, diferencia all de of us. pasar tiempo en la palabra. Todos nosotros So lo Yahweh's hacemos. not asking us to stop eating. Así que Yahweh no nos está pidiendo que dejemos de comer, He's asking us to work on Está- getting our life pidiendo que consigamos que nuestra vida in balance. se balancee. He's asking us, he's even demanding Está demandando that we get our lives in balance. que ordenemos nuestras vidas. So in other words, I'm not interested in sitting in the hot tub all day. Así que a mí no me interesa sentarme en la tina I want to read caliente the todo el word. día. I don't Quiero really, leer can la we talk? palabra. I don't really need to read the word that much. En realidad yo no necesito leer la palabra tanto. You know why? Because I'm ¿Saben always por qué? working on it. Porque siempre estoy I know that sounds trabajando en weird, ella. but I'm always working on Yo it. sé que suena I'm extraño. reading it. When I'm working on it, I'm reading it. Siempre estoy trabajando en ella. Cuando estoy trabajando en ella, Adding, la estoy refining, leyendo, fixing. agregando, refinando, arreglando, Baruch Hashem. editando. Prayer is my challenge. La oración es mi reto. But I'm always in His Word Pero one way siempre or another. estoy en su palabra de una u otra manera. That's why it's so important that we're surrounded with praying people. Y es por eso que es importante que nos rodeemos de personas que oran. Last night I moved into that black chair and I Ayer stretched like Me this, senté en esa silla negra y me and estiré all of a así. sudden I got a paralysis. Y de repente una parálisis me Here. atacó aquí. My whole top, my Todos neck mis went numb. hombros, mi cuello. And I said, Rivka, Y dije, and she Rivka. was shopping. Ella no estaba aquí. And I said, Rivka, Y dije, quick, Rivka, pray for me. venga, rápido, So ora right por away. mí. And as soon as she prayed, Y tan pronto ella oró, I felt better. me sentí mejor. So praise God. It's important to be surrounded by Así praying que people. esto, exaltado sea Yahweh, es importante rodearnos por personas que estén Baruch orando Hashem, Yahweh. constantemente. Baruch Hashem Yahuwah. And we also without Bina, Y estamos nosotros igual sin Binah. can we finally perceive Podemos por fin proceder, that percibir nothing that goes through the body que nada que pasa por el cuerpo can defile us. puede The contaminarnos. Pharisees were so consumed with what goes through the body Los fariseos estaban tan consumidos por lo que pasa por el that they cuerpo were not willing to allow Moshiach que no estaban dispuestos a permitirle a Mashiach to begin to remove que comenzara a quitar the sedentary defilement, la contaminación que se that which había had instalado, settled que se había instalado and cemented y se había cementado in their heart. en sus corazones. Verse 20. We'll end with this. Y acabamos con esto. I'll do part 3 next week. Hacemos la tercera parte Verse la 20. próxima semana, verso 20. He said, Pero dijo, that which comes out of the man, aquello que viene sale del hombre, that which is always there. lo que siempre ha estado ahí. In other words, the things that pass through our body En otras palabras, las cosas que pasan por nuestro cuerpo cannot defile us. no pueden contaminarnos. But the things that do not pass through the body, Pero las cosas que no pasan por el cuerpo, that are there from birth, que están ahí desde nuestro nacimiento, that unless we allow him to deal with it, que solo que permitamos que él trate con ello, are what defiles a man. es lo que contamina al hombre. And then in case we're confused, he gives us a list of what's in your heart and my heart
This is a common list. Y en caso de que estemos confundidos, Él nos da una lista de lo que quizás está mal contigo y conmigo en nuestro corazón. This is what's in our heart. Eso es lo que está en nuestro corazón. And will not pass through the drought, Y que no pasará por the la stomach or sequía, the intestines. el estómago ni los This intestinos. has to be vacuumed out through the ruach. Esto tiene que ser aspirado por la ruach. But when the ruach and the word find tradition, Pero cuando la ruach y la palabra encuentran tradición, she takes that vacuum cleaner ella toma esa aspiradora and goes somewhere else. Y se va a otro And you're lugar. stuck with your y defilement te atoras con tu and your contaminación tradition. y tus tradiciones. That's the problem. Ese es el problema. Tradition. La tradición. Tradition is a sign to Yahuwah, leave me alone. La tradición es una señal a Yahuwah. Déjame Don't bother me, tranquilo. I'm comfortable. No me molestes, estoy So cómodo. what's your tradition? Así que, ¿cuál es tu tradición? Excuses. Excusas. Low self-esteem. Baja autoestima. I'm ugly. Estoy feo. I'm dirty. Estoy sucio. Nobody wants to marry me. I Nadie told se you. quiere casar Nobody conmigo. wanted to marry me either. Les dije que nadie se quería casar conmigo My tampoco. first date was with my wife. That was the first time I ever went on a date with a goyal. De amor. Oh, I went into a car with a goyal, Oh, and sí, entré I en went un into a carro movie con una theater with a muchacha. girl, but Y a un my cine con first una date, muchacha. she felt sorry for me. She married me. Pero con Now I got to mi beat him primer away. Ah, the Mi first amor. million is the hardest. ella se casó. I can get conmigo. 20 wives if I want now, because I finally figured out I know what I'm doing. Ya puedo conseguirme 20 Why are you esposas, looking at me that way? porque por fin entendí lo que But getting estoy that haciendo. first date was impossible. Pero conseguir esa primer cita fue imposible. But with Yahuwah, Pero con Yahuwah nothing is impossible. nada es imposible. I had low self-esteem. Tenía baja autoestima. There are many reasons behind that. Y hay muchas razones por eso. My father told me I was a fat monkey, and my mother told me that she was going to kill herself because she couldn't handle me. Mi papá me decía What's your que yo era problem? What is your problem? un chango gordo y mi mamá me decía que se iba a suicidar por causa mía. Greater is he that is in us if we allow him in us ¿Cuál es tu to work problema? on that cemetery defilement. Mayor es aquel que está en nosotros. It ain't going nowhere. Que It's trabaje, there. que trabaje en esa contaminación. que So está lie en down, my nosotros. friend, for an examination. Así que I wanna acuéstate para una examine you. examinación. Te quiero examinar. And we don't even need a x-ray. Y ni siquiera necesitamos rayos We X. don't need a CAT scan or a mouse scan or a giraffe Necesitamos scan. ningún tipo de scan. Praise God, brother. I'm with you today. Here's what the test results show. Eso es lo que enseñan los resultados de la prueba. Adulteries. Adulterios. Of course, you never watched that commercial and lusted. No. I would never assume that. Nunca vimos ese comercial. Adulteries, Vimos fornication, murder, malos pensamientos, adulterios, fornicación, homicidios, theft, hurtos, covetousness, avaricias, wickedness, maldades, deceitfulness, engaño, lasciviousness, lascivia, an evil eye, envidia, blasphemy, maldicencia, pride, soberbia, foolishness. insensatez. All these evil things Todas estas maldades do not come from the Ruach no vienen de la rúa, or through the outside into the body. ni del exterior al cuerpo. So here's the bottom line. Así que aquí viene If something is coming into your body, el enfoque. Si algo está it viniendo a cannot tu defile cuerpo, you. no te puede contaminar. Try teaching this to religious people. Intenta enseñarle esto a la gente. Well, what about the religiosa. essential oils? Pero ¿qué tal los aceites What about the esenciales? herbs? ¿Qué tal las hierbas? What about herbal medicine? ¿Qué tal la medicina herbal? What about all the hours I spend making sure I keep kosher? ¿Qué tal todo el tiempo que pasé confirmando que yo estuviera kosher? That's good. Eso es todo. That's good. Eso es todo. But the defilement Pero la contaminación doesn't pass through the body. no pasa por el cuerpo. It's been settled in the heart. Se ha instalado en el corazón. And they could not get Y this. no pudieron entender esto. So, can you get it? ¿Puedes tú Or is this a big comprenderlo? parable for you, a big joke, ¿O es esto another una gran message? parábola para ti, un rompecabezas? Or is it a call to allow him ¿O es un llamado para permitirle a él to vacuum the defilement que aspire la contaminación that's been there for 20 years que ha estado ahí por 20 años out of your heart? de tu corazón? It's defiling your marriage. Está contaminando tu convenio de It's casamiento. defiling the kingdom. Está contaminando el It's reino. defiling the home. Está contaminando la It's casa. defiling your priesthood. Está contaminando It's tu mocking your authority. ministerio, tu autoridad. Let him get it out. Deja que lo saque.
Let him get it out. Deja que lo saque. It is that which comes out Es aquello que nace del that corazón, defiles the man. lo que contamina al hombre. Nothing Nada that passes through the body. que pasa por So, el cuerpo. it's easy to test yourself. Es fácil probarte. The thing that I'm fixating on, La cosa, is that en going to la que, pass through my body? la cosa en la que me estoy enfocando, ¿va a pasar eso por mi sistema digestivo, mi cuerpo? Then it cannot defile me. Entonces no me puede What contaminar. can defile me? Pero lo que sí me puede I can't contaminar, get out of my body. no lo puedo sacar de mi Not with the cuerpo. big intestine No con el grande and not with the intestino little y intestine. con el intestino menor. And this kind of teaching drove the Pharisees Y este crazy. tipo de enseñanza enloquecía a los fariseos. But we are not Pharisees. Pero nosotros no somos fariseos. We have an ear. Tenemos un oído. Let Yahuwah clean the ear. Deja que Yahuwah limpie tu oído. Let him clean the ear. Deja que Yahuwah limpie tu oído. So that we may not Para que no live in tradition, vivamos en tradición, but regularly and willingly pero regularmente y voluntariamente lay aside our tradition. pongamos al lado nuestras So that tradiciones. the word of Yahuwah Para que la palabra de can have Yahuwah full effect. pueda tener efecto Because when the total. word of Yahuwah wants to clean you in your hearing mechanism, Porque cuando la palabra de Yahuwah quiere purificar tu mecanismo de oír, let it be said of this group que se diga de este grupo, that it finds no competition. que no entra, Remember what I'm sharing with you. no encuentra competición. Acuérdense The lo que word of estoy Yahuwah can destroy anything, compartiendo con ustedes. La palabra de Yahuwah puede destruir cualquier cosa, but when it finds competition, pero cuando encuentra competición, tradition las that tradiciones we have allowed, que hemos permitido it will leave us. nos dejará. Remember that. Acuérdense de eso. That's a principle that the world does not agree Ese with. es un principio con el cual no acuerda el mundo, Not even believers agree with ni it. siquiera los creyentes. But the words of Yahusha Pero las palabras de do Yahushua not lie. no The mienten. word can do anything. La palabra puede hacer What cualquier happens if the cosa. word chooses not to? Pero qué tal si la palabra decide no Because we hacerlo? remain committed to our tradition, Porque permanecimos both religious and those allowed into our comprometidos life. a nuestras If you would, tradiciones, please come forward. las que hemos permitido en Baruch nuestras Hashem, vidas. Yahuwah. Baruch Hashem, Yahuwah. Please remain with us for the remainder of the service. Permanezcan con nosotros para el resto del servicio. Before we recite the Shema, Antes de recitar el Shema, I would like for all of the ladies to me stand, gustaría que todas las mujeres se pongan de pie, please. por favor. Not girls, ladies. Ladies, we're also right. Unless you know No. something. Sorry. I want to pray for the ladies, so the men, please sit down. Quiero orar por las mujeres, así que varones, por favor, siéntense. Kira. I pray, Abba, Oro Abba for each woman. por cada mujer. I'm sorry, where's Cassandra? She needs to come in. Oh, just Oh, there you are. Okay. I But the pray, ladies around the world also stand up. yes, Igual las mujeres que están por Every- todo el mundo, por favor, every levántense. who is in the sound of my voice. Toda mujer que escucha mi voz. Abba put it on my heart to pray for all of you today Abba lo puso en mi corazón, orar por todas ustedes hoy. because we are first women. Primeramente porque somos mujeres. We are also moms, Igual somos mamás and our place y nuestro lugar in His kingdom en su reino is unique. es único. Man, We don't have the same place as men have. No tenemos la misma posición que tienen los varones. We have our own place. Tenemos nuestro propio lugar. And we thank you, Abba, Y te damos toda rababa
that you have placed us que nos has puesto in your kingdom en tu reino and that you have made us y que nos has hecho who we are quienes somos as females como mujeres and who we are y quienes somos as individuals. como individuos. I ask you, Abba, Te pido, Abba, that for each and every one, que para cada una that you would touch and hold toques y detengas in your arms en tus brazos, to give comfort de dar consuelo, that each of us craves, que cada una de nosotros anhelamos, because you truly are porque tú realmente eres our bridegroom, nuestro novio Man. and you are with us, y estás con nosotros, whether we have an earthly husband or not. tengamos un marido terrenal o no. You are with us every minute, Estás con nosotros en cada momento, whether we have an earthly husband or not. tengamos o no tengamos un marido. And Abba, I know that when we reach out for your son, Y Abba, yo sé que cuando alcanzamos por tu hijo, he is there él está ahí in any situation, en cualquier situación, whether our situation is the feeling of loneliness, sea nuestra situación el sentimiento de la soledad whether our situation is the feeling of insufficiency, o el sentimiento de la insuficiencia, whether the situation is excessive amounts of stress, o si es cantidades excesivas de estrés, too much work, demasiado trabajo, feeling physically ill. sentirnos físicamente enfermos. Abba, that I know Abba, yo sé that your son Yahusha que tu hijo Yahusha is there está to touch ahí each and every one of para us, tocar a cada uno de nosotros, to fill us with your ruach, para llenarnos con tu ruach, to give us a wisdom de darnos la sabiduría that we need to continue que necesitamos para continuar, to live in this earthly body. de vivir en este cuerpo terrenal. And Abba, most of all, Y Abba, más aún, to strengthen our faith, de fortalecer nuestra fe, that we can continue to walk with you, para continuar caminando contigo, that none of us que ninguna de nosotras stumbles or falls, tropiece ni caiga, but that we become strong pero in que your kingdom. nos fortalezcamos en tu reino. Abba, it's your word Abba, That tu palabra says- dice, that we are as Eshet Chayil. somos como Eshet Hayel. Not only does that mean a virtuous woman, No solo quiere eso decir una mujer virtuosa, but the word Chayil pero la palabra Hayil calls us soldiers. nos llama soldadas. We thank you, Abba, that you instill in us the strength that we Y need te damos tú que tú pongas en nosotros la fuerza que to be necesitamos soldiers para in ser your kingdom, soldadas en tu reino. and that we keep our feet on your rock, Mantengamos nuestros pies sobre tu roca. no matter what storm No importa la tormenta comes. que venga. In the name of Yahushua En HaMashiach. el nombre de Yahusha, nuestro And Abba, Mashiach. I pray, Y Abba, oro, whether we have physical children or not, sea que tengamos hijos físicos o no, Abba, you have put people in each of our lives. tú has puesto a personas en cada una de nuestras vidas. Abba, you have given us the anointing Nos has dado la unción to be an influence in each one of those people. para ser una influencia en cada una de esas personas. Abba, that your Ruach would continuously flow Que tu ruach fluya de through continuo each of us, a través de cada uno de nosotros. that every person Que toda persona that we mentor, a la que that we aconsejamos, parent, a la que somos papás para ellos, or that we have as friends o a las que tenemos como amigos, amigas, will be touched by you. sean tocados por ti. That everything that we do will be seeds planted in fertile Que soil todo lo que hagamos sean semillas sembradas en tierra fértil. in the name
of Yahushua En HaMashiach. el nombre de Yahushua nuestro Mashiach. And I pray, Abba, Y oro, Abba, for each one who is standing today, por cada uno que está aquí de pie, that you touch their physical bodies que toque sus cuerpos físicos and comfort every pain, y consueles todo every dolor, ache todo every dolor, illness toda molestia, toda enfermedad that is causing distress. que está causando estrés. In the name of Yahushua HaMashiach, En el nombre de Yahushua Mashiach. and most of all, for your peace Y más aún por tu shalom, tu tranquilidad, that is beyond all que understanding, está más allá de toda comprensión humana, that it would keep our hearts and que minds. mantenga nuestros corazones y mentes. In the name of Yahushua HaMashiach, En el nombre de Yahushua HaMashiach. Amen. Man. Please stand for the Shema. Por favor, levántense para el Shema. On page 6 in your Siddur, La página 6 en su Sidurim. Shema Yisrael, Yahuwah Eloheinu, Yahuwah Echad, Baruch Shem Kavod, Malchuto, Leolam Vaed, Yahuwah, Yahushua HaMashiach is Yahuwah. Every knee shall bow, every tongue confess that Yahushua HaMashiach is Yahuwah. Amen. V'yahavta et Yahuwah Elohecha b'kol levacha, ובכל נפשך, ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה, אשר אנוכי ניצבך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ושבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשבתך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, ואהבת לרעך כמוך. And you shall love Yahweh your Elohim with all your heart, with all your soul, and with all your might. And have these words which I command you this day be upon your heart. And you shall teach them diligently to your children. And speak of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you retire, and when you arise. And you shall bind them for a sign upon your hand, and let them be frontlets between your eyes. And you shall write them on the doorposts of your house and upon your gates. And you shall love your neighbor as yourself. You may be seated. Pueden sentarse. On the bottom of page 8, Abajo en la página 8. Kibbutz Galuyot. Para el Kibbutz Galuyot. Tikah b'shofar, gadol l'kerutenu, v'sanes l'kabetz galuyotenu, v'kabtzenu yachad mehera, merabat kanfot ha'aretz la'artzenu, baruch atah Yahuwah, v'kabetz nikhe amo Yisrael. Sound the great shofar for our freedom, and raise a standard to gather us gather us from the four corners of the earth. Blessed are you, Yahuwah, who gathers the dispersed of his people, Yisrael.
time, we'd like to bid a Shabbat Shalom En este momento les queremos decir Shabbat Shalom to all of our mishpacha, a toda nuestra familia spread globally. esparcida Don't forget, globalmente. tomorrow we have a live call-in talk show, No se olviden que mañana tenemos un 11 programa a.m. en el que pueden llamar en vivo a las 11 de la So mañana. make sure to be with us. Confirmen de estar con And nosotros prepare your questions ahead of time. y preparen sus preguntas de antemano. And we look forward to taking your call. Y esperamos recibir su llamada. In the meantime, Mientras tanto, it is Shabbat. praise Yahuwah. It is Shabbat. Praise Yahuwah. Shabbat. Praise Praise Yahuwah. It is Shabbat. Praise Yahuwah. It is Shabbat Shalom, Israel. Shabbat Shalom, Kol Yisrael. Look at the School Patrol. See you at work. Hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Let us sing about the works that He has done. Let us sing about the glory of His Son. Let us sing about the victory He has won. Let us sing how in Messiah we are one. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the